Bangli mriki. Bangli mriki. Makin aja dia dulu. Pada aja kita. Bangli mriki. Amun betagia, Bang, Bang. Yén sing tagia, Abak. Abak, Abak, wah. Déwa Hyang Siangé ten ada ngenah uling duni, uling awal sampai Engkau ada Déwa Hyang Siangé. Nggih. Apa penyengakané ten becik? Ampun tiang nyerahang di truké duni. Titip tiang, tiang di truké. Oke, lu paling jero kedikit, baru. Iki jagaan. Bertepuk, bertepuk, bertepuk. Ya. Bertepuk. Dorong ada ngenah. Ya, karena lu gitu. Iya. Dua, dua, cis. Ada mana nepuk bapaknya? Si mana dulu? Buleleng kanan. Dini ada sana. Buleleng kanan, kanan Buleleng. Boleh dengar langsung lagi. Gua balik sebentar. Kalian pada tepuk. Hari ini Ida Betara Hyang sami-sami malinggih ring kawitan puniki serauh saking Pasih Tianyar. Rahayu semeton sareng sami.